caminar bajo sombras de 120 años, sentarse a la par del lago que gansos y patos surcan apacibles, descubrir esculturas dedicadas a las estaciones del año o a las proezas de próceres de dos mundos, pasear por un jardín inspirado en el Versalles o en un festival de colores que ofrecen miles de rosas para delirio de las mariposas. Todo eso y mucho más es el Parque Independencia de Rosario. El parque está en el centro geográfico de Rosario, pero sobre todo en el alma de la ciudad y en su gente. Es su corazón y a la vez un gran pulmón verde. Una verdadera fiesta de flores y colores que componen 7.000 ejemplares de 33 variedades de rosales, y un entorno con pérgolas y un templete revestido con cerámicos pintados. El Rosedal es un atractivo magnífico para una recorrida por el Parque Independencia. Estructurado al estilo Versalles, fue restaurado en 2017. El Museo de la Ciudad es una edificación de estilo europeo pintoresco y hoy alberga este museo de dimensiones pequeñas pero acogedor. Una peculiaridad del Parque Independencia es que el arte y la historia se entrecruzan en él. Otoño y primavera son dos esculturas emplazadas en el entorno del Museo de la Ciudad. Manuel Belgrano se eleva con estampa épica por encima del bulevar Oroño, esa formidable obra que inmortaliza al general a caballo y con la bandera al viento, fue encargada al italiano Arnaldo Socci y realizada en el viejo continente. El monumento a Giuseppe Garibaldi, héroe de dos mundos, fue realizado por el escultor Alejandro Vigi en mármol blanco y donado por la colectividad italiana en 1906. Así como los italianos tienen su plaza, otras colectividades de fuerte ascendente sobre la ciudad dejaron su huella. Lo demuestran, entre otros, el Jardín Francés, con su fuente de 80 metros de largo y su impronta versallesca. O la Fuente de los Españoles, construida en la década del 30 y hoy bajo preservación para proceder a su restauración integral. El laguito y su entorno son el ADN del Parque Independencia. Un paseo en canoa o bicicletas acuáticas para bordear la Isla de los Patos es de las actividades más demandadas por los visitantes. El lago tiene en uno de sus bordes una columnata de estilo dórico, símil de las ruinas de la antigua Grecia. Entre ellas patos, gansos y palomas se mueven en medio de los paseantes en busca de comida. Esculturas, monumentos, museos y el icónico lago con sus pintorescos puentecitos y bancos en el contorno que invitan a contemplar la belleza del paisaje. El Parque Independencia definitivamente es la identidad misma de la ciudad. Cuando jugás oficial con la Lotería de Santa Fe, estás contribuyendo al bienestar de la provincia porque las utilidades son distribuidas invirtiendo en la salud y la discapacidad, la educación y la minoridad, el deporte y la cultura, el turismo y de los santafesinos. Lotería de Santa Fe. Ganás, ganamos.